C'était un 7 juillet. Il était arrivé pendant 10h du soir. Et je ça, téléphone moi sonné. C'était un message que je recevoir. Je téléphone moi pour me vérifier le profil mon qui est comme là. Ensuite, moi répondre. Nous t'ai passé parce que toute nuit la parlé a fait connaissance une avec l'autre. Dès le 3h du matin sur nous pas même moi nous compte de ça. Nous t'es obligé de dire bye bye parce que quoi t'es besoin de repos. La demain, comme réveiller me quitter un message pour lui. Il répond moi et nous passons presque toute journée à parler. Nous étions encore deux personnes qui étaient parlé depuis 10 l'année avant. Nous commencer à pile l'habitude entre nous. Passer un pile temps à parler dans le téléphone. Passer un pile temps à texter dans le téléphone. Et nous-mêmes commencer à faire projet une avec l'autre. Une belle grande femme. Une femme qui est vraiment intelligente. Moi, je prends tout le temps, tout somme pour me admirer la photo. Et ça te fait bien chaque fois que je regarde le cap souris. Moi, je ne prends pas trop de temps pour me faire le connaître qui m'a vu face à face. Il te répond moi, il n'a pas envie de prendre trop de temps. Il voulait pour moi avec le croisé pour nous chita une bon côté l'autre. Effectivement, il était qu'à 10h du matin et puis nous rencontrer. Il était content, moi j'étais content. Nous faisons un peu de temps chita, nous avons dialogué ensemble. Même chose ça, vraie histoire là mon a commencé. Femme ça pas jamais suspendre femme sentir le même jamais même moi même le dos. Nous venons pas qu'à vivre une sans l'autre. Nous venons indispensables une avec l'autre. Plusieurs jours passés, plusieurs mois passés, nous étions soudés une avec l'autre. C'est pour la première fois, moi j'ai une femme qui fait me sentir que je ne peux pas jamais consacrer l'amour auparavant. Il prend soin de moi, il donne toute affection que je méritais. Si la vivre c'est pour moi, si le sourire c'est pour moi, si le lever chaque jour c'est pour moi. Il va jamais sauter un jour pour le faire me sentir l'importance que je gagne dans la ville. 5 mois après, il a annoncé une bonne nouvelle. Nouvelle là c'est, moi pour le papa, nous pas t'as imaginer j'aime content, nous pas t'as imaginer j'ai le content. Parce que c'était tout rêve pour le gagner un petit avec moi. Un bébé qui commence à avoir une affection papa depuis dans votre maman qui pas jamais suspendre carousel. Ça c'est un plus gros cadeau que la vie qu'a ban moi. Un petit avec un monde que moi aime, un monde qui aime ma pile. Moi il fait nous connaître que l'amour existe. Ou qu'à jeune n'importe qui est, dit qu'à venir n'importe qui est.